Close 2.3 aputak Rongkhang constituency Rongkorei along APLCL atum kachisong. EPR taningkan Pharora Thongkep kechok APHLC asongja tumpen kerap pajirdam. Surupatar constituency keparlo number adarsa PHE PWSS asai hemalong Jal Jeevan Mission JJM atumpen number adarsa JJM water user committee keseng padopon. Karbilongri abirta kelang arat doan pan kardom pajir iglo kardom non karbilongri abirta kethan ponjia bang nili sami kabin tiron pi non birtang ton ba arjupon iksin kidan tang chiti ni phai pli ani sontrok risim kang tang ki ot atum lapen state government central government lapen karbi anglong autonomous council ang bong monsam alam don chitok pondo la solong close 2.3 along cap seat open for all mate sip cap ke ang ton apan kang pu pitang ajok mokewang ji inglong aso apan ka phire meme ang thek thi dunglo labang so ajok pini all party hills leader conference APHLC asong tumpen ningkang samse chipaklang ponsi pini Rongkhang constituency Rongkoroi hawar along kachisong asai padopon close 2.3 aputak paprai pon bek nang ji lapen labang so putak jongsi paprai pon pe pulute kibang jilang laan su se ahir intang rakpen kachisong pon jilang puta APHLC asong tumpen phrengke along lamjai pon Kedamtang September 4 ania bangke lahai hui litum rat pen ningki hang rat pen kap here meme alam don bangke la tum nang chitok deadlo la solo adai ke doke Karbi Anglong Autonomous Council ala ini to masiem tuliram Rongkhang tame hedum adai dolo kusune tum dak pen jong kondun la son taxi central government state government atum tame alang litum tame constitution lang ben athak lagi dogali constitution ar law ben se alang litum ta MP MLA prime minister chief minister ta kanilo lasi central government state government tum sitame sik sidulang karkan pipen labang so lamdon ka chitok det bangke state government central government lapen Karbi Anglong Autonomous Council phanda nitum he dum pen dak pen pinrem phan pajir pon dak pen si laso labang so close ki chok che anyong si alang litum khan pon pe scrap pon pe pulurang pe nitum ka chisong ington pon pe lason thak thak si kewang jiang ni landame labang so ka chisong litum an so se pantang thulunang an so se ardi pi thulunang la so philodam pe labang so close alang litum tame chethan pe busin tum ning the pon lo la so long pini apramsi ka churo pajiring tum Rongkhang constituency pen APSLC akorte engjira tum tame labang so rally protest long mesen pen ang pachum du no pot Rongkhang a constituency rada tum phan APSLC central committee lapen vote hot lang so constituency elepen tame nang tum phan akero pajirlo la son dak taxi pini West Karbi Anglong do on tame constituency sirke belong tame ilitung labang so kachisong deng pon bomalang lapen nilitung labang so close jong si alang litung chi withdraw de plotang te nilitung iwi pran na meka chi pi phan ing hong ding sido pusi nilitung dakpan klar dakpan pajering lo la silaan si nilipini dak lam jai bang ke ington bon kok lo lapen ilitung pininom armo chejeng tang edlo la so pitame ilitung insam jin pen
dak pen suluk sudah kawe pen silitum hem chapale po busining he pomlo la peletum non kachi somjia por dolang la so hutame rong khang constituency pen let hotame na tu nang chirap dunangji bithum constituency pen let hotame bang bar nangji kupli constituency pen same nang bar dunangji hamrem pen na mel dak nang thur dunangji la pen Dwaram la cintong amri pendame amreng pendame lanso se kang cesong tang tang laphan ajako nang piduning busi nilitum la dakben chunung riponiglo lan jai sinili ka dugai phan ka churo pajir pen lam bangke ington koklo kardon rong kang constituency long rong proxy mate satgang long pen nilitum armo chejeng MOS Clause 2.3, Clause 2.9, Clause 2.6, Articles 371B. Lahai huya clause MOS long ke job tu napot. Lasoki kroi krei. Ilitum ladak pini armo chejeng deng konlo. Lasi laso armo chejeng pen. Isi thedunga message tampo. Rong khang constituency long kami. Inglong asodoan. Hey Sodoan, Karbi Pensenglok, Garo tum Pensenglok, Tiwa tum Pensenglok, Kaprega Hey Sotuman Zame, Amek nang Prangdun Pensi, Nang Barpo Pusi, Pinil tum labang suar muceng peniltum, Hapon look. Lason taxi, All Party Hills Leader Conference, Penabangke, Lamdon Chitokte Ako Pendame, Song Trogatumaphan, Kithan pare dunlo, lo tame pajir dunlo, jenang itum jaralam ton le chitok sitame, 6 schedule ke warkang chorji, 6 schedule karkan kang petji, 6 schedule aja kong kapa bobji, labang ke nilitum nang chedon dunde pulitum paklan kon bomlo. Kidam tang pre ni phai narkep ani Karbi Longri Birta news channel along kipaklang pon ipi arta ningkan pharoda thongkep ke chokpen kerap ka chohang theglong si Durbaguri constituency APHLC Amaipu Modor Singh inti kajin solapen alangli aning ke mepen pre ni phai ingkor ekithom ani ipi there teron piaphan alangli methang jongjung akhi pen pekar om lapen tangka kerap pajirdam hanboka pen Robinson Killing Karbi Longri Abirta Dolamara sol napen ke nili 26 nong duar bagori IPHLC apesede napen nili non dolamara pen sikewe napen non nili tuna danang ke humri ke lehelo ile tu duar bagori long lasom asar pi arta ke om poke nili theglong le lang pose non theglong lo lasi isi kajin so ta dokong o kipi ke muwe setami asap o kerap ni pantene le tum landak bang lo atheman nili tum Tarikner kebon ini litum laso Karbi Longri Birta pen ini litum theglong lo lase laso ke theglong ben ini litum sitame hey kaching hon doko ko yone posi ini litum pador proof ke movie sitame asap so kerabi panse ini litum pini lada nang ki humri pen asap wet sitame ki pajor lake ini litum mangge chitan no mate government da wela lapen ini litum long ke non ke claim matuman sitame akhia da do po tung chawe lase non ni lige chipinda kolam da kali isi pudam lote haz banke ningi sidonang la ningi sidolote khejing thur po khejing thurte kaching hondo po khej kaching hondo lo pote munir jumke ajar asai claim to tame tum award side po nasi non Surupatar constituency ke parlo number ararsa PHE PWSS asai hemalong Jal Jeevan Mission JJM atumpe number adarsa JJM water user committee keseng padopon bangso mai long jitening TPSC Jal Mitra JJM ahin pensi mai charipon lapen Aluhiman pen Jonat Singh be Sarkari Gambora Sepsan Rongphar Gambora Babu be Gambora Ben Singh Timung Gambora Kehai Rongpi Gambora Singh Timung SAPHE Department Nobin Killing JJM Contractor Khairam be Social Worker Enson be VDP Secretary Lapen Rameswar Tok be VDP President Atum Chitongdun JJM Water User Committee ke sengalong Amaipu Sepsan Rongphar Dun Amaipu Jonat Singh be Chunbang Babu be Rap Chunbang Ben Singh Timung lapen dihin ribang Khairam be atumpan arpu pekpon sangti hidipen projen terang Karbi Longri Abirta Pini birta pa anse kang ton pon iglo dome thakme kardom